Fariza. Good afternoon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hi Maisa, good afternoon to you too. Good afternoon. And how you're feeling today? Alhamdulillah, I'm fine. Thank you. Okay. Have you lunch or breakfast in this morning? Not yet, since I'm not a breakfast person and also not lunch person. Oh, okay. Oke. Perkenalkan, nama saya Maisaro. Saya pelajar dari UHAMKA yang mengikuti Student Mobility di University Utara Malaysia. Dan seperti yang saya sudah katakan di WhatsApp group, tujuan kita untuk tugas dari multicultural counseling, ya Fariza. Dan bisa Fariza memperkenalkan namanya terlebih dahulu, seperti nama, umur, dan lain-lain. Boleh. Nama penuh Nur Fariza Husna binti Muhammad Nur. Boleh panggil Fariza, boleh juga panggil Husna. Umur sekarang 22 tahun. Dan sekarang ni tahun 3 semester 5 di Universiti Utara Malaysia dalam jurusan Sarjana Muda Pendidikan dengan kepekerjaan pengurusan perniagaan. The first question. Boleh Fariza ceritakan latar belakang suku budaya Fariza sendiri dari keluarga dan sebagainya. Kalau latar belakang dari bangsa suku, kalau apa yang saya tahu memang family saya dari bangsa Melayu. Even though kalau kat sini ada Melayu Banjar, Melayu Jawa dan sebagainya, semua pun dikira, kalau dalam IC memang tulis Melayu lah. Dia tak ada tulis Melayu Jawa atau Melayu Banjar dan sebagainya, memang Melayu lah dekat situ. So kalau dari suku kami ni Melayu apa, memang saya pun dah tak pasti lagi dah. Macam tu. Oke, jadi tak pasti Melayu apa ya keluarga Fariza. Oke, kalau dari agama sendiri, keluarga Fariza dan yang lain gimana? Kami yang lain memang semuanya beragama Islam lah dekat sini. Jadi tidak ada kawin campur antar bangsa dan agama lain. Tak ada, memang tak ada. Okay, the next question. Gimana ke kondisi ekonomi keluarga Fariza sendiri? Okay. Kalau dekat Malaysia ni kita ada 3 bahagian, maksudnya yang menerangkan pasal status ekonomi sesebuah keluarga lah. Contohnya macam B40, M40 dan juga T20. Kalau B40 tu maksudnya yang memang family saya sendirilah. Kalau dicampur gaji mak ayah saya tu tak lebih pun dari 4,500 macam tu. Dan untuk yang bahagian M40 tu memang lagi atas daripada 4,500 lah. Dan T20 tu saya tak pasti berapa, tapi biasanya kalau orang-orang kaya lah macam jutawan ke apa ke, itu di bahagian T20. Kalau family saya memang di bahagian B40 lah, maksudnya di tangga yang paling bawah. Tapi dalam keseharian di tangga yang paling bawah itu sudah cukup memenuhi kebutuhan Fariza dan keluarga atau bagaimana? Not really. Kalau bercakap mengenai keperluan buat masa sekarang ni, tak juga. Kita orang pun belajar di universiti pun duit pinjaman, study loan lah. Mostly dekat sini pun sebab kalau student dekat UUM mostly pun datang daripada keluarga yang B40. So biasanya memang kami akan gunakan study loan lah, iaitu PTPN untuk belajar. Okay. Terus, oh iya, bagaimana status perkawinan ayah ibu Fariza, sejak kapan dia menikah gitu, kalau boleh tahu? Mak ayah saya kalau dia orang berkahwin, umur abang saya 23, dah 24 tahun dia orang. Mak ayah saya maksudnya macam mana nak kata 24 tahun, kita mak saya menikah dari umur 23 tahun. Dan mak ayah saya bercerai waktu tu, saya dah lupa. Tapi my parents divorce waktu saya macam 12, 13 something macam tu. So sorry about that.
No problem. It's okay, it's okay. Dan saya tinggal dengan mak saya, Oh, abang saya dan juga adik lelaki saya. Adik perempuan saya ditinggal dengan abah saya. Ayah saya lah. oke. So sorry, Fariza. No problem. It's okay, no problem. Oke, oke. Next question, Fariza dalam keluarga berapa saudara dan anak berapa? Saya ada 5 orang adik-beradik. Saudara 5 orang saudara. So saya yang nombor 2. Dalam nomor 2 ini Fariza peran di dalam keluarga gimana? Peranan. Bukanlah saya taklah jadi macam kakak-kakak juga, tapi sometimes saya pun akan jadi macam abang-abang juga untuk ambil tahu adik-adik saya punya kerja, dia orang punya pelajaran dan sebagainya. Agak tough juga sebab macam abang saya dia tak sambung belajar. So jadi saya lah yang ada dekat universiti ni yang kena jadi contoh untuk adik-adik saya macam tu. So need to be good role model lah dekat dia orang. Untuk menjadi contoh yang baik buat adik-adiknya. Ya. Okay, and next question is Fariza sendiri nih punya soft skill apa nih atau kelebihan apa yang Fariza punya? Kalau soft skill, kalau cakap pasal soft skill mungkin saya senang nak berkomunikasi dengan orang. Mungkin saya belum kenal orang tu tapi saya boleh menyapa dulu dan kalau saya nak bercakap tu tak ada masalah. Dan mungkin dari segi pengurusan sebab saya aktif dalam organisasi. Boleh juga dalam bahagian protokol dan sebagainya. Tapi most of the time saya prefer kalau saya punya soft skill tu dapat diasah lebih dalam bahagian komunikasi sebab saya minat bidang pengacaraan macam itulah. Jadi lebih suka in the meaning is bergaul dengan orang lain ya Fariza. Ya. Okay. And next question is Fariza sendiri ikut peranan atau aktif dalam organisasi apa nih di lingkungan rumah atau lingkungan kampus? Aktif ikut organisasi apa? Kalau saya aktif di lingkungan universiti lah. Universiti itu sebagai Student Representative Council, Majlis Perwakilan Pelajar. Kita orang sebagai badan tertinggi yang menjaga kebajikan student dan membawa suara-suara mahasiswa lah. Jadi saya aktif dekat situ sebagai eksekutif integrasi komuniti dan antarabangsa yang mana saya more relate kepada student-student international. Banyak bekerja dengan International Student Society lah yang daripada pelajar daripada luar negara yang belajar dekat sini. So banyak berbincang mengenai keperluan apa yang kami boleh bantu mereka mendekatkan diorang lagi dengan pihak pengurusan. As we know, kita ada language barrier. Dari situ juga kami kena tolong diorang lah macam mana nak bawa diorang punya masalah kepada pengurusan supaya lebih mudah untuk bantu diorang. Okay. Jadi sangat aktif ya di organisasi kampus Fariza ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus Fariza nih hobinya apa nih? Lebih ke maskulin kah atau feminim kah? Kalau saya taklah ke feminin sangat, taklah ke masculine sangat. Sometimes saya lebih suka macam duduk rumah just tengok TV atau movie. Itu minat saya lah. Kalau movie ke apa ke hobi kan. Kalau movie saya suka movie yang thriller, movie yang horror. Itu minat saya. Ataupun baca novel. Novel pun saya taklah baca novel cinta ke apa. Saya minat novel yang horror, yang thriller, lebih more to psycho macam tu saya minat. And then kalau dari macam kat luar lah, outdoor kan, saya lebih minat macam hobi yang pergi pantai ataupun kita pergi jungle trekking, hiking ke ataupun main kayak macam tu. Saya minat yang taklah agak lasak sangat tapi boleh lah yang seronok dengan nature, more to nature. Jadi di tengah-tengah ya hobinya Fariza yang suka kalau film suka yang lebih ke thriller, psycho, and anything else. And untuk
olahraga sport mungkin lebih suka yang adrenalin, yang lebih ke alam gitu ya, Fariza. Yeah. And maybe the last question, Fariza nih sekarang gimana? Single kah atau do you have a boyfriend or have a married maybe? Alhamdulillah dari lahir hingga sekarang tak pernah ada boyfriend dan masih single. Okay. Okay. That's all for the question. Thank you so much for your coming in this Zoom. Nice to know you, Ariza. And Thank you so much for inviting me. okay. I hope we can meet face to face in Malaysia or Indonesia. Inshallah one day. Yeah. Hopefully. Amin. Oke, kita sudahi pembicaraan kita hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.